Afus-iw meslub-inu, ayen i d-yettuɣ d netta ay d leɛmer-iw. Mačči kiɛd ay teḍru, yanef deg uɣerru am nekkin am arraw-iw. Kulli, azul i la page n Ǧafat Ucrif ar taddart-nneɣ ar At Buɣerdan. Donc, en premier lieu, ad rreɣ tajmilt i warrac-agi n At Buɣerdan, particulièrement l'association culturelle Tafrara n At Buɣerdan, i yeṭṭfen l'initiative-agi, bon, organiser trois événements en même temps. Amezwaru deg-sen, organiser le concours de chant, isem-is les jeunes compétences n taddart, iwumi iniɣ afud igerrzen i les finalistes n wass-agi. En deuxième lieu, organiser le festival Tanalt. C'est un festival particulier et qui consiste à représenter les repas traditionnels kabyles à travers, isem-is, le festival-agi. Et en troisième lieu, xedmen-as l'hommage i yemma Massiva. Donc, di l'hommage-agi, d l'hommage xedmen-t, d l'hommage i tmeṭṭut à travers Massiva. Ad sen-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa irkelli. En même temps, l'ensemble n wid akk i d-yusan, irkelli d-yettwaɛerḍen, l'ensemble n wigad akk i d-yerran tiɣri, i d-yerran i teɣri-nneɣ, ad sen-iniɣ ɛeslama-nwen irkelli, yal yiwen s yisem-is, mačči d yiwen ad t-id-bedreɣ. Ad sen-iniɣ tanemmirt akk i l'ensemble des organisateurs n taddart n At Bucama, particulièrement ad préciser les jeunes n At Bucama. Ad sen-iniɣ tanemmirt akk i les jeunes n At Buɣerdan i yerran azal i tezlit taqbaylit. Axaṭer ass-agi n wussan, ilaq ad d-nini yiwen wawal ad t-id-nessefhem mliḥ, d tameṭṭut taqbaylit, tameṭṭut taqbaylit, c'est le très bon, c'est le meilleur convoyeur de la langue kabyle di la société-nneɣ. Grâce à tameṭṭut taqbaylit i tɛac, i tedder teqbaylit, tutlayt taqbaylit ar ass-agi, u tanemmirt-nwen, u ad ɛawdeɣ ad s-iniɣ i Ǧaf azul fell-ak ar At Buɣerdan, u tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Zizɣi umeqqan ur yeḍri lbaṭel n ṛṛay nekki d as-yiwen. Ur umineɣ ad ibeddel fell-i ad yerwel ad d-ggriɣ deg yir ifassen. Smekken-aɣ zizɣi umeqqan. Azul, labas, lḥemdullah. Ad k-d-iniɣ tanemmirt i keččini. Tanemmirt i wid akk i d-yerzan ass-agi ar dagi. Bɣiɣ ad snimreɣ aṭas, aṭas tadukla tadelsant Tafrara. Déjà, ɣef leqdic-agi i d-thegga i yilmeẓyen, axaṭer ẓriɣ d akken s yisem n tdukla tadelsant Tafrara, ad d-nini tanemmirt yakk i tdukliwin tidelsanin i iqeddcen i wakken ad d-tufrar tgemmi, i wakken ad d-tufrar tẓuri, idles. Ad sen-iniɣ tanemmirt imi txemmemem ad s-terrem tajmilt i yemma. Lferḥ, bien sûr, nniɣ-ak-d ahat d lferḥ i d-yettasen ahat yiwwas di leɛmer, s teɣzi n leɛmer-is, s teɣzi n leɛmer n yinaẓuren irkelli, s teɣzi n leɛmer n wid yakk i ixeddmen ɣef yidles, ɣef tẓuri, ɣef tgemmi. Donc, ma tawḍeḍ akkagi ad terreḍ tajmilt i yiwen, ṣafi, aṭas, aṭas i yexdem, ahat yeɛteb aṭas. Bɣiɣ ad ttmektiɣ d akken d ṣṣeḥ, yemma dagi di tɣiwant n At Buɣerdan, At Yusef, nettat i d tameṭṭut tamezwarut. Donc, terẓa asalu, amek akken i d-qqaren akkenni, ama i ccna, ama i ssinima, ama i umezgun. Ṣafi, d lferḥ, mi taddart-ik, imawlan-ik, axxam-ik, anda d-tekkreḍ, ferḥen yes-k, d wagi, anaẓur, tkemmel, anaẓur d annect-agi i yettarǧu, d wagi d lferḥ-ines, ma yefreḥ yes le public-ines, ma ferḥen yes wid i t-itabaɛen, wid i iḥemmel, wid i t-iḥemmlen. Ad iniɣ s teɣzi leɛmer-is i yemma. D nettat daɣen, nettat i yefkan afud, nettat i ɣ-yefkan afud, nettat i yefkan afud yakk i wigi imecṭaḥen-agi i yuraren yakan di, isem-is, di tejmilt-agi, di temzizzelt-agi d-thegga tdukla tadelsant Tafrara. Ad wen-d-iniɣ a kenwi tanemmirt. Tanemmirt i yinaẓuren akk i d-yerzan ass-agi ɣer-neɣ. Tanemmirt i twacult n tɣamsa i d-yerzan daɣen ass-agi ɣer-neɣ, i kenwi i yettazzalen, i yesseḥbibiren, i wakken-nni ad idiren lewqat am wigi. Aɛṭaken ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup.